Pamiarsa, kahanan pangubaktian sinarengan tatkala Imlek ring makatah klenteng rauh mangkin kamargiang antuk mabinayan. Punika kacihnayang ring kahanan klenteng sane sepi ring Imlek warsane puniki. Puniki mamargi sangkaning panglimbak pandemi COVID-19 tur PPKM Mikro sane matutang samian krama ring Bali setata nyaga jarak miwah nenten mapupul. Silih tunggil klenteng ring Denpasar sane ngamargiang pangubaktian sinarengan setata nganutin protokol kesehatan sane tegep. Prakanti panureksan kamargiang antuk magiliran sampun mamargi pinih becik. Majeng krama sane rauh antuk nglaksanayang pangubaktian, kapatutang nganutin protokol kesehatan sakadi ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nureksain suhu tubuh tur kapatutang nganggen masker. Pamekas majeng krama sane ngranjing ring pelataran, kauduhang wantah lima ngantos 10 diri, tur sane lianan mangda nyantosang. Raris majeng krama sane sampun puput ngamargiang pangubaktian, kaaptiang langsung budal ka jero soang-soang. Parindikan puniki kalaksanayang antuk nambakin krama mapupul. Panureksan sane nyarengang TNI, Polri miwah pecalang puniki kalaksanayang ngantos galah 7 wengi. Oke, sesuai dengan arahan kepala lingkungan kami untuk menjaga terkait sistem prokes tentang ibadah yang ada di Klenteng Cao Pok Nio ialah kita menjaga jumlah peserta sembahyang untuk dijaga jaraknya. Terkait dengan sebelum masuk klenteng, kita ada juga upaya untuk mengarahkan peserta untuk selalu cuci tangan dan setelah cuci tangan dicek suhunya supaya kita bisa mengontrol suhu tersebut dari setiap orangnya. Ini dibuka dari jam berapa, Pak? Kita di sini berjaga dari jam 8 pagi, nanti rencananya sampai jam 7 malam. Tapi untuk peserta yang hadir, kita belum bisa pastikan karena sementara yang sudah berjalan sangat sedikit sekali. Selain kami sebagai pecalang juga ada Babinsa, ada Polmas juga yang mengawasi, ada juga pihak kepolisian yang juga ikut mengawasi pelaksanaan prokes. Yadiastun kamargiang antuk tata cara sane mabinayan, nanging nenten ngirangin daging tatwa ring warsa anyar Imlek warsane mangkin. Krama wantah patut nganutin protokol kesehatan sane wenten, tur saling ngraksa sareng krama tiosan. Regita miwah Risma, Bali TV.